Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to SMU Education Center. Acá gorí tuñí beggún bála asó, alhamdulillah, onorar dua borkot añí aram así. Toi aijja onorar muúntu házir óiyi Grade 3 English Meaning loi. SM Education Center torfóttu onorar muúntu Grade 3 English Meaning loi aijja házir óiyi. Toi aijja añára saiyum de Grade 3 English Meaning ottú añára part 5 de sai félaiyi. Toi zetará part 5 no dekó, SM Education Center torfóttu, ítara SM Education Center zenne YouTube channel asé, onora ibá mazé zai bade sai faribá video gán, beggún onorar lá bóli ready goijjá asé, onora bana zai bade sónnan asé de. Ei hísafe onora SM Education Center onora subscribe gorí rakíba. Kiyólla hás gorí fottí fottí video uçí ibátti, toi onora practice goitté onorattú asan óibo, ei hísafe onorar lá behétor óibo. Toi aijja añára cúru goijjum de Grade 3 English Meaning ottú part 5 sai félaiyi, aijja part 6 ottú cúru goijjum añára. Aijja part 6 or mazé óiye de, part 6 or mazé lesson 21. Lesson 21 or mazé de, lesson 21 or mazé there is ar gualle, is there. Ere hoóde there is, tar bade are. Mani there is tar bade noóile are. Ere estemal gorí, there are estemal gorí, endilla hoóde. Tar bade gualle mazé honó ekkán bek dile ham ói zaibo. Sentence boni zaibo goi. Dear, who ma, uçe hoódde, uçe. Boys, boys mani luke lemiya fuain ókkol. Radio, radio, radio re hoóde. At the sight of, be ma, be ma mani dake. Cloud, thing, thing hoóde kiyór hobar na, miyólar hoóde. Playground, kazago, kála de guang iyanor hoó, kála de zaga iyanor. Lesson 22 mazé añárattú aiccé de where is are. Noóile where is, noóile where. Estemal goríbo. Where, bemale, hoçé, bottles, polong miya, botol ókkol, star, ke, tara, they, tu dódi, legong dódi, ítara. Tar bade lesson 23 mazé how many, below miyale, hodún, ehón fusar goríbo de, ibá mazé estemal gorí. How, below, hodún, many, miyado, beci re hoó. How many, below miya miyale, below miya miya, hodún beci, hodún ehón diriya. Shoes, shoe pene, zuta re hoóde. Cross, cross mani ka ke ke, ka ke ke. Crosses, crosses, crosses mani ka ke ke miya, tar bade trees, taibo miya, gas ókkol. Dot, assa, dot mani assa. Dots, assa miya, assa ókkol eriya. 35, tungsenga, 30, 35 or hoó. Letters, ákara miya, lofzo ókkol. Alphabet, ákara zing A ma Z T. Alphabet hoóde, A lóti Z fan ibáre hoóde alphabet. Children, sorry, child, kele, kele mani gura fua. Children, kele miya, gura fuain ókkol. Tar bade iñtte aiccé de are these, are they. Ere estemal gorí diyate. Lesson 24 mazé this, e ha miya, in, dogs, kue miya, kutta ókkol, girls, mingile miya, maiyafuain ókkol. Lesson 25 mazé uçí de añára, lesson 25. They, we, you. They mani tu dódi, ítara, we, cono dódi, añára, you, te, tendi, ten dódi, tuáñra, fly, yongong. Yongong hoóde, kiyór hoóde hoilé, masi re, masi re hoó. Tar bade files, flies, yongong miya, masi ókkol. Knives, de miya, suri ókkol. Trousers, bombi ce, baiththá bombi, lamba bombi hoóde hañs dua, lom fenor ere hoóde riya. Clothes, awe assa miya, hoó suwor ókkol. Dresses, we zung miya, furastar hoór eri. Pupil, tabbe, tabbe hoóde mastor tabbe, student ókkol eri. Ei inore hoóde pupil. Pupils, tabbe miya, tabbe ókkol. Men, lu miya, yauca miya, manúic ókkol. Tar bade añára uçí lesson 26 mazé, what is he, she is doing? What is he, she is doing? Mani lesson 26 mazé, what is he, she is doing? What is he? íte ki, íte ki gorédde hoódde mani. She is doing, íba gorér hoódde. Doing mani lounedi gorón, working, aló lounedi ham gorón, sleeping, éinedi, éinedi mani gúnzar, swimming, yekúnedi gadur, eating, sánedi hár, drinking, yetóunedi fiñér. Aññí eçé hár, gadúer, fiñér en kiyólla hoói, gadúonor hoó, fiñér hoó, en kiyólla hoói. Kiyólla hoilé, yíañttu zeén soillé, yíañttu fanná iín doing, working, sleep, swimming, eating, iín lofzó iín óiye dé, verb ing buli hoó iínoré. Iínoré gerund buli hoó, estemál goré, verb ing buli hoó, estemál goré, shortcut ma verb ing buli hoó iínoré. Iínoré hoó dé verb ing. Verb ing mani ki? Continuous tense, onorá yar age dahá félaiyi. E íbar mazé hoiyé dé sálou dó, sálou ne dó. Lagatar ma goré dé íbar hoó dé. Mani gorát asé dé, doing mani gorát asé. Tarfore working mani aló lounedi ham gorédde. Gorát asé aijjó. Sleeping, éinedi gúnzadde. Gúnzar ma asé. Hoóñtte gúnzai en no hoó. Tar bade, what is he doing? What is she doing? Estemál goríbo. Tar bade yíañttu lesson 27 or mazé dé direct object, direct object eriya. Direct mani thaira fai dó, zendilla asé endilla direct eriya. Tar bade object, keén, keén yíantu bordac goré aró. Tói object buzíba dé hoçé hoilé, ze time ot sentence estemál goríba, sentence tense foríba, ér mazé beci estemál object hoó diba. Playing, playing mani kazanedi kélar, hoódde football, bowling, bol, bol kélar. Pulling, suenedi, suenedi mani thanedi bar hoó. Honokkán losi dóri thaner, gas uggúa fela forer, losi bandi thaner, eibar hoó dé guru turu thanen, el thanedi bar pulling hoó. Reading, sapenedi, sapenedi mani fanna foron. Newspaper, tadongsa, ete newspaper or hoó dé tadongsa re. Washing, cók fuenedi, mani dúa fela gorón. Kicking, keénedi, keénedi mani lati maron. Keénedi mani lati maron. Toi acá dé ummid gorí onora buzí faijjó hás gorí. Toi onora mundún ibá óilde part 6 loiyaré hás gorí añára part 6 maddúma fura dim. Toi yián óiye dé indi dé añára part 7 lóti indi dé cúru goijjum. Part 7 or mazé pushing, tuenedi lóti cúru goijjum añára. Part 7 or mazé. Toi ibá óilde part 6. Zetará part 1, 2, 3, 5 fanne dekó ítara HM Education Center asé dé, center yar mazé zaiba, sai fariba, zenne channel asé, ibár mazé onoralla video beggín diya asé, onora ibár mazé zai sai fariba. Acá dé ummid goijjum onora e video gín zeén onoralla duk gorí banar, en duk gorí onora practice goró dé yián añí acá dé ummid gorómor. Hás gorí onora practice goríba video gínoré. Practice no goillé onor ham no dibo, video sailé no óibo. Ei hísafe onoráttu honó uggúa practice goríba dé hondilla gorí hoilé onora fanna leikkó, endilla gorí lekíba dé fannaré onora. Fanna lekí baade fanna fori zaiba. Nuaiyar video mazé zaiba, thíp mariba ekkána gorí, eçé ki hoiyé dé yián tí aiba dé abar eçé fori mara. Fori baade ibáre Rohingya ot gorí ek gorí felaiyum. Añí zendilla gorí Rohingya ot cong gorí di, onora nizor nize endilla gorí cong gorí gorí fannaré foriba. Nize perfect ófan. Ei hísafe acá dé ummid goijjum onora practice goríba dé yián. Tar baade onora e video gín fottí zonoré share goríba. Yián añár torfóttu onorare aros. Kiyólla hoilé video gín fottí zonolla banabar, añár Rohingya báiyain fottí zone fori farok buli hoi, fottí zonolla buli e channel ibá kúa zai dé, HM Education Center zenne asé ibá. Ei hísafe onora fottí zonoré e channel ibár video gín ziín asé onora hañsé foóñsai dé, onora foóñsai diba. Yián óilde añár aros, toi onora HM Education Center ot subscribe gorí rakíba. Kiyólla ze time ot noya video tulí, e time ot onora hañsé foóñsaiban. Acá dé ummid gorí buzí faijjó onora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.